وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله شفيعنا وحبيبنا وطبيب قلوبنا وقرة عيوننا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, assalamu alaikum, уважаемые братья и сестры, всем тем, которые на нас смотрят, с нами в общении. Надеюсь, что у вас все, то есть соблюдается месяц Рамазан, поста особо месяц Рамазан. И иншаллах, что той терпимости, которые мы с вами покажем, этого блага себе. Иншаллах, субхану ва та'аля, за каждые наши с вами терпимости, трудности, которые в этот месяц Рамазан есть. И это Аллах, субхану ва та'аля, нам с вами много аджра и саваба воздаст. Такого вознаграждения, такого аджра саваба, который обещано для месяца Рамазан, другие месяцами, другие годы не обещаны. То есть особо вот тот последний 10 дней, который мы с вами сейчас находимся, сегодня первый из последних 10 дней, который началось, сегодня 21-го дня месяца Рамазан, мы с вами постим. Это один из величайших времени для нас с вами считается. Если кто-то этого ценит, если кто-то это даст внимание. Ничего просто так не возвеличивается перед Аллахом Субхану ва Та'аля, если про него не было бы сказано в исламе шариа. Вот как раз про месяц Рамазан много сказано, как мы говорили с вами. И про это 10 дней тоже много сказано. Вчера я вам с вами немножко пообщался и говорил, что насколько пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сильно готовится этого 10 дней, который начинается. Алхамдулилlah, что мы с вами находимся на этот день, в месяц Рамазан. Ну, надо дать внимание, надо быть бдительным, более серьезно, чем другие дни, чем другие времена. Потому что этого 10 дней сам пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал. Сам эти 10 дней пророк, саллаллаху алейхи вассалям, по-другому готовился. Несколько хадисов я тот день читал, что передачи, какие-то хадисы были, кто наши с вами матери Уммуль Муминин Аиша разияллаху анха, что она передавала несколько хадис особо по последним 10 дней месяца. Что пророк сам по-другому готовился. И свои семьи, свои ахлю, айолам, да, чтобы тоже поднимал или сказал, что будьте готовы и будете ибада. То есть таком ибадатом, который пророк, саллаллаху алейхи вассалям, подавался на это 10 дней, другие дни месяца Рамазан он так не подавался в таким видом ибадата. То есть по-другому вообще ибадат выполнял. Поэтому есть у нас с вами возможность, что у нас здоровье когда позволяет. У нас возможность есть для того, что быть истинным раба Аллаха, быть покорным. Почему не пользоваться такого момента? Алхамдулилlah, что мы с вами знаем, что в связи с этим коронавирусом, да, сколько сейчас у нас с вами братья и сестры покидали эту жизнь. Вот подумайте, да, у них возможность уже на этот не осталось. Они ушли, покидали. Некоторые жили 10 дней месяца Рамазана, некоторые 15, некоторые может 20. Вот. Некоторым Аллах отнимал душу, они сейчас среди нас с вами нет. А у кто есть, кто существует, у кого здоровье позволяет, да, братья, будьте бдительны. Дайте внимание. Больше ибадат выполняйте. Потому что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, побольше подавался в ибадат. Тот человек, который Аллах простил, и у него, если были бы у него ошибки. Если где-то в чем-то ошибался пророк, он был прощен перед Аллахом. Он наилучший то, что Аллах создавал. Наилюбимый для Аллаха Субхану ва Та'аля, это наш с вами пророк Мухаммад саллаллаху алейхи. Но он сам по-другому готовится к этому всему. Он сам по-другому ибадат выполнял. А мы, его уммат, его община,
мы такие грешники, такие недостатки у нас много есть. Много плохого совершали в жизни. Вот этот последний 10 дней может стать причиной того, что Аллах нам с вами простит. У нас может ошибка перед родителями есть, может ошибка перед соседями есть, может ошибка перед кого-то есть. Пользуйтесь такие моменты, подойдите к ним и просите у них прощения. Подойдите к ним и говорите, ради месяца Рамазан, ради вот это последние 10 дней, то есть Аллах простит человека, если он делает истихвар о брат, о родитель, о друг, о мать. Вот, пожалуйста, прости меня, если у меня есть ошибка, недостатка перед тобой. Поэтому пользуйтесь такими моментами, не пропускайте эти моменты, чтобы потом не сожалеть о том, что был возможность и не пользовался этой возможностью. Хочу один или два хадис почитать с вами, иншаллах, с этим для того, что касается месяца Рамазан. عن أبي أمامة قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم مرني بأمر ينفعني الله به قال عليك بالصوم فإنه لا مثل له أمرا. حديث передал أبي أمامة что говорит قال قلت يا رسول الله. أبي أمامة говорит, я сказал пророку صلى الله عليه وسلم, يا رسول الله, скажи мне какой-нибудь амр делай, то есть говори мне на выполнение что-то такого, чтобы этот ибадат был бы более близко, этот ибадат более возвышивал бы меня перед Аллахом Субхану ва Тааля, и от этого ибадата много наф был бы для меня. Аби Умама говорит, я спрашивал пророка, что скажи мне какого-нибудь ибадат выполнял, чтобы от этого много наф был бы у меня. Аджир и савоб большего был бы от этого ибадата. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, ему говорит, алейка бисаль. Я тебе говорю от того, что ты держал бы пост. Ты держал бы пост. Вот на это много нафа есть, на это много выгода есть, на держание пост. Если мы смотрим на этот хадис, фаинаху ля митля лаху, пророк говорит на продолжение хадис, что нету подобного, как ибадат такого, как держание пост, нету подобного. Это не говорит о том, что, например, чтение намаз или совершение хадж другого. Эти тоже фарз, эти тоже ибадат, которые на обязательства уходят. Да, у них аджир и саваб тоже обещано много. Но этот хадис о чем говорит, что нету подобного, как держание пост месяц Рамазан, особо быть более покорным на эти последние 10 дней. Почему? Если мы даем немножко внимания, чтобы, например, да, у каждого цветка есть свой цвет и есть свой запах. Каждый цветочек, то есть по-своему светит, у него свой цвет и свой запах есть. Поэтому у каждого ибадата есть свои особенности. Но той особенности, которая есть в месяц Рамазан, она отличается сам по себе. Она сам по себе отличается. У него и запах другой, и, как говорит, как цветок, у него и цвет другой. У каждого ибадата есть свои особенности. У особенности месяца Рамазан она сильно отличается. Поэтому и пророк посоветует кому? Аби Умама, чтобы его держи пост. Вот соблюдай месяц Рамазан. Вот это вот ибадат, который от него много выгода есть, много нафа есть. Быть бдительным отношением. Поэтому держание пост это очень особо, очень аджир и саваб особого у него есть. Другого то, что хадис передается عن سهل رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن في الجنة بابا يقال له ريان يدخله منه الصائمون يوم القيامة لا يدخله منه أحد غيرهم يقال أين الصائمون فيقومون لا يدخل منه أحد غيرهم فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد. То есть хадис передается Сахл, разаллаху та'аля анху, да будет ему доволен Аллах субхану ва та'аля, что пророком саллаллаху алейхи ва саллям было сказано «Инна фил джаннати бабун юкалу лаху райян». Говорит пророк саллаллаху алейхи ва саллям, в джаннате, в раю есть такой ворота, который называется райян. Такой ворота есть джаннат, который у него ворота
есть имя, назвали, который район. Ядхулу минху саимуна. Из этого ворота джанната заходит кто? Только постявшие люди. Только постявшие люди туда заходят. Только постявшие туда заходят. Яум аль-Кияма, судный день, только постявшие из этого ворота могут заходить. Другие не ла ядхулу минху ахаду. Другого человека, другого категория человека, да, не заходит туда. Только те люди, которые они постили месяц Рамазан. Юхалу айнал саимуна. И будет сказано, и вызывает, говорит, где постявшие месяц Рамазан, чтобы зашли из этого ворота. Фаякумуна ла ядхулу минху ахадун. Когда люди станут постявшие месяц Рамазан, они заходят. Другие люди туда не могут заходить. Другим запрещено. Те люди, которые не постили, им не дозволено, чтобы они заходили. Только постявший заходит. Поэтому дахалу углиха. Когда постявший заходит туда, что? Уже ворота джанна закроются. Кроме постявших туда никому не пропускает. Другим не пропускает. Поэтому фалам ядхулу минху ахаду. Другие из людей, что они не могут туда заходить. Они не могут туда зайти, потому что для них не разрешается. Это район, это тот ворота, который только постявший заходит. Поэтому, иншаллах, мы с вами держим вместе с Рамазаном, и мы с вами соблюдаем то, что сказано вместе с Рамазаном. Еще другие сказания особо в месяц, касающие месяц Рамазана, что в другие времена она не касается. Что касается месяца Рамазан, это садакатуль фитр. Брат, уже не близко к завершению месяца Рамазан. Уже наступил последние 10 дней. Поэтому садакатуль фитр это тоже то, что касается вашего ибадата, вашего держания поста, вашего чтения намаза, вашего таравиха, все то, что вы совершали в этот месяц Рамазан, она взаимосвязана с вашей садакатуль фитр. Этого садакатуль фитр мы должны давать. Как был назначен, насколько садакатуль фитр определился для каждого мусульмана, наши духовные управления мусульман. То есть этого определили 100 рублей за каждого человека, если это считать из яичного. Если считать из изюма, где-то 600 рублей. Поэтому у кого возможно, на чего из них есть, он может отдать садакатуль фитр. Поэтому особо братья уже близко месяц Рамазана. Не забывайте, чтобы оплачивать своего садакатуль фитр. 100 рублей из каждого, то есть из яичного, и по 600 рублей, что есть изюма считать. И к этому еще другой столб ислам у нас с вами знаем, что это что оплачивание закот. А закот тоже не надо забывать. Все, ибадат, когда вы выполняете, постарайтесь не оставить оплачивание закот один из особенностей столб ислам. И этого тоже оплачивайте. У кого-то, если есть размеры 370 тысяч и 257 рублей, значит ему уходит в обязательство, чтобы 2,5% из этого оплачивать закон. Поэтому и в этот месяц как раз того, что и закон надо оплачивать, и садакатуль фитр тоже не надо оставить. Постарайтесь этого делать, иншаллах, и по пятницу у нас впереди 2 пятницы есть. Иншаллах, об этом еще будем говорить, и еще более широко будем объяснить вам, что чего поэтому. Хочу только предупреждать и объяснить, чтобы не забывайте и делайте такие благие поступки, которые это выходит тоже в удержании ваших постов. И напоследок хочу пожелать для каждого из нашего брата и сестер, что Аллах Субхану Ва Та'аля, это 10 дней, последний такой момент иджаба дуа, что Аллах Субхану Ва Та'аля оберегает каждого из нас с вами из этого болезни. И Аллах Субхану Ва Та'аля скорейшего исцеления из нашей страны, в которой мы находимся, в которой мы там живем и в которой мы выполняем ибадат, что Аллах скорейшего выздоровления, скорейшего исцеления этого болезни из нашей страны. Саллаллаху алейхи ва саллям Мухаммаду ва аля алейхи ва саллям амин. Такаббалу алейхи азим. Спасибо всем тем, которые с нами были, нас услышали и увидели.
اهدنا الصراط المستقيم
سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة
السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت، سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح، لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت، سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح، لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت، سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح، لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال رب إني أخاف
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين كذبت قوم لوط المرسلين إذ
سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وإنه لفي زبر الأولين أفلم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم هل ننبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وتقلبك في الساجدين
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعملون أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون فلما جاءها نودي أن نهلك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب قالوا لا تخف إني أخاف لدي المرسلون إلا ما قال ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح لا إله إلا
النار. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. فأرث سليمان داود فقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. فحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على واد النملة قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحط بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله فزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فلما سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم تقبل تسبيحنا وتراويحنا وصومنا وصلاتنا اللهم زينا بزينة الإيمان وأكرمنا بكرامة شهر رمضان وتقبل تسبيحنا وتراويحنا يا رحمن ويا رحيم ويا ذا الجلال والإكرام اللهم إني أعوذ بك من البلاس والجنون والجزام ومن سيء الأسقام ومن Ассаламу алейкум варахматуллахи вабаракатуху, дорогие братья, сестры, те, кто находились вместе с нами во время таравиха салята. В первую очередь хотелось бы, чтобы Аллах принял ваш и наш пост, иншаллах, который мы держим ради Аллаха. И мы не знаем, примет ли Аллах его или нет, как искренне мы с вами его держим, какое намерение у нас, не лицемеры ли мы случайно, не на показуху ли мы это все делаем, иншаллах, братья. Мы должны делать это все только ради довольства Всевышнего Аллаха. Мы не должны спать днями целыми. Мы должны немного спать в этом месяце. Мы должны стремиться делать хорошие дела, делать тем, кто не может, помогать тем, кто не может, кто нуждается в нашей помощи. Сейчас в это сложное время, иншаллах, мне очень нравится, что молодые парни, девочки, волонтеры помогают старикам, неимущим, неважно, назаретяне, христиане, иудеи, мусульмане, либо люди светской этики, но они все в это сложное время стараются помогать друг другу. Так давайте же и мы не будем спать днями, ночами жрать, обжираться. Давайте будем есть в меру, будем поститься, будем поминать Аллаха, иншаллах, и будем стремиться делать хорошие дела. И, конечно же, со страхом, надеяться на милость Аллаха, на его награду за наш пост. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.